Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit takutilerparput. Unnummut sammisassagut marloqiusaapput, ilaatigut nueqqittoq Inuit Tattoo, tassa kakiortinneq, aammalu Islandimi nersorneqarsimasoq aamma sammiumaarlutigu. Immikkoortoq siullermi Tarrak aammalu Paninnguaq pulaartorissavakka, aallakaatittammalu affaani Tukumminnguaq, tassa Islandimi saqqummiilluni ajugaanikoq aamma ajugaassutaa pillugu apersorumaarlugu. Siullermik tikilluangaaritsi Tarrak aammalu Paninnguaq. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik kakiortissimanersi iserfiginnginnerani imminnaatsumik ilisaritilaarsinnaavisi? Uanga Josef Tarrak Petrussenimik ateqarpunga, Nanortalimmi inunngorpunga, sumi tamaani peroriartorlunga, 98-ernisaavunga. Ja. Uanga Paninnguaq Heilmannimik ateqarpunga, maani Nuummi inunngorpunga, sumi tamaani aamma peroriartorlunga, 90-imi inunngorlunga. Imaattoq, massakkut ulluinnarni illit Paninnguaq sulerisuuit? Ilinniarnertuunngorniarpunga massakkut ukiut kingulliit ingerlappara. Taava aasaru nasartaassaaq. Okay. Taava siullermik aamma Tarrak illit Kodaminngaanniit nersorniarneqarputit. Siullermik pilluarit. Qujanarsuaq. Taanna saqqummersereerakkuli qasseriarlutit nersorneqareerpit? Marloriaq. Marloriaq. Marloriaagunarpoq, marloriaq. Imaattoq, taanna saqqummersereerakku qanoq ilinnut misinnarpa? Tassa nuannertorujussuuvoq tupinnalaartukasiuvoq. Ilimaginnginnakku taama angitigissasoq soorlu saqqummerama. Taava tassa tupinnarsuarluni, nuannersuarluni misigisarpassuit. Taava kisianni maannakuunngimaallunga taannartoq tullia. Suliassaq. Imaattoq. Taanna saqqummersikkakku ilaatigut Danmarkimi nunatsinnilu tusagassiuutini sammineqartorujussuuvoq. Ilinnut qanoq sunniuteqarpa taamatut? Aamma ilaqarmata aalassatsitsillutit. Ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Tupinnaq taama nuanneq tusarneqarsimasoq. Nuanneq allannguisinnaasutut atorsinnaallugu aamma taanna. Taava nuannertorujussuuvoq. Paninnguaq massakkut oqarnittut GU-mi ilinniartuuvutit. Aammalu anaanaallutit. Ja. Imaattoq. Saniatigullu assigiinngitsunik aamma suliaqartarlutit. Piffissaq qanoq taanna illit inississortarpiuk? Ulluinnarput ulapiinnavittarpugut iteraangattami, pikkunalaarpoq soorlu ilinniarniarlunga pingaartillugu nasartaarnissara kisianni aamma nammineq aamma sulianik ingerlataqarlunga taava suleqatigiittarluta soorlu assigiinngitsunik massakkut taava qujanartumik angajoqqaakka ikiuulluartarmata soorlu angumerisassavut angumerisarpagut. Taava aamma pikkoriffigiinneruleriartorparput soorlu piffissaq qanoq atussanerlugu. Ullaakkut itiassaagut, innajaassaagut, nerissaagut. Nerinngitsoortaratta. Taava soorlu aamma massakkut malunnarpoq rytmeqarnerusugut soorlu unnuk innajaaqisaq. Qasulertarpugut unnukkut. Ja, qasorsuartarpugut unnukkut soorlu. Uanga misigisaannaarakku soorlu sofami saniliinnarneq. Taava massakkut qasusaleqqavugut. Soorlu ulapiinnaavilluta ingerlagatta. Tarrak illit ulluinnaat taava qanoq isikkoqartarpa? Uanga ullut assigiinngitsorpassuupput. Nammineq produktioniliornikuugama namminersortunngorlunga. Taava projekterpassuit assigiinngitsut suliarisarakkit. Musikvideoliorneq, kameramandiullunga. Taava KNR-imi maani, nammineq isiginnaagassiami sanallunga. Nammineq redigererlugu filmiliorlugu tamaat. Taava ulapittarpunga maannakkut musikvideomik sanallungalu, taavalu maani KNR-imi. Taava allat suliassat takkuterataartut soorlu appisimaartussanngoriataarlunga taava soorlu. Ulapinnalaartorujussuusarpoq. Paninnguaq kalenderit atortarpara. Aperitikkuma soorlu: Aa, una ulloq sussavit? Uanga automatiskimik. Ja, kisianni tassa ulapiinnavippunga. Aa, okay. Sulissaaleqinngilasi. Aa. Tassa. Qumiittarpoq ilaanni Susassaaleqillatooraangat. Nå, sussaavoq. Nå, puigortarpoq. Usimaaq uungalerpugut tuaviinnaq taakunngapallak. Imaattoq ukua iserfiginnginnerani iserfigillualaarumaarpagut ukua kakiortissimanisi. Taanna siullertut apeqqutigeqqaalaassavara, kakiortissimavusi massakkut marluullusi. Qangaana kakiortissimasusi? Tallimanngormat aqagu sapaatip akunneri pingasut. Marluk. Cirka. Cirka 2-3 uger siden. Okay. Taannali kakiortittarneq oqaluttuassartaa massakkut iserfigilaassavarput, ilanngutassiamut saalaassaagut, tassani takussavarput oqaluttuarisaanitinik ilisimasalik alakkarsimavarput Nunatta Katersugaasivianut. Takanna takulaariartigu. Uanga Hans Langemik ateqarpunga, Nunatta Katersugaasiviani katersugaasivilerisuuvunga, aamma kulturhistorikeritut ilinniagaqarpunga. Massakkut inuit tattoo ilaatigut kakiuisarneq erseriartoqqittutut isikkoqartorujussuuvoq. Taamaattumik oqaluttuassartaa aamma soqutigalugu. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq? Tassa katersugaasivimmi ilisimasagut amerlanngillat. Tassa pisoqaanerpaat tassaapput inuit timaat paniinnarnikut Qilakitsormiut. Taakkua arnat tallimat kiinamikkut kakiorneqarnikuupput. Taava kinguneraatigut aamma qalipakkat nalunngisagut Norgemi qalipanneqarsimasoq 1654-imi arnartai aamma kiinamikkut kakiorneqarnikuupput. The consequences of what you did, we won't forget. Ukua Qilakitsormiut qangaakkua taakkua qanga pisimasuutinneqarpa? Tassa misissorneqarnikuupput inuit timaat paniinnarnikut nalilerneqarlutillu 1475 missaani inuusimasut toqullutillu. I knew what you did. You can hide where you will. Tassa nunatsinni kristumiussutsit eqqunneqarnerata kingorna kakiortittarneq atorneqarnera annikillisimavoq. Kisiannili ilisimavarput Ammassalimmi soorlu 1900 aallartinnerani arnat aamma kiinamikkut, talimikkullu, niumikkullu aamma kakiortittarsimasut. Tassa aamma Ammassalimmiut niuerneq kristumiussutsillu aamma eqqunneqarnerani 1895-iminngaanniit taassuma kingorna inuit amerlanerit imaluunniit tamarmik kuisinnerata kingorna taanna kakiortittarneq aamma atorunnaarnikuuvoq. Una taava eqqarsaatigalugu oqaravit ukiut amerlasuut ila kristumiussuseq eqqunneqarmat unikkiartuaalersimasut. Kitaanimita ukiut qassit takusimanngilagut kakiuisarnerit? Tassa immaqa kingulleq 1840 missaani Arnassaq Paamiormioq aamma qalipanneqarnikoq kiinamigut talimigullu aamma kakiortinneqarpoq. Kisianni tassa taakkua ilisimasat kingulliit, taavalu Ammassalimmi assit 1906-iminngaanneersut tassa takutippaa Ammassalimmi tassa 1900 aallartinneranut kakiuisarneq atorneqarsimasoq. Una massakkut kakiuisarneq eqqarsaatigalugu sumi nunami aamma atuuppa, atuuttarsimava? Issittumi ilisimaneqarpoq tassa siornatigut nunatsinni kisiannili aamma Canadami, Alaskamilu aamma arnat angutillu kakiortittarnikuupput. These pictures, these pictures, memories, I send them back to you. Tassa uani nassuiarsinnaasagut uaniipput, ukua arnat kakiortissimasut ilisimasagut. Tassaapput inersimasut aamma ilaatigut inuiaqatigiit inissisimaneq malillugu kakiortittarsimasut. Tassa ilai imaassinnaapput meerartaarnikuusut, ilai mersullaqqissut, takutinniarlugu aamma imminnut kakiortittarsimapput. Kisianni aamma imaassinnaavoq aamma imminnut pinnersarlutik aamma imminnut kakiortittarsimasut. Massakkut aamma saqqummersitsisoqarpoq. Taakkua oqaluttuarilaarsinnaavigit? Tassa Nuuk Nordisk Kulturuge ingerlanerani Nunatta Katersugaasivia taavalu aamma Danmarkimi ajugalik kakiuisartoq Maja suleqatigalugu saqqummersitaliornikuuvugut taavalu saqqummersitaq immikkut marlunnik immikkoortortaqarpoq. Ukua katersugaasivimmi ilisimasagut taavalu aamma ullutsinni nunatsinnilu Danmarkimilu allanilu aamma kakiuisarnerit qanoq atorneqarnerat aamma takutinniarlugu assitalersorlugu maani saqqummersitaq takuneqarsinnaavoq. Saqqummersitaq decembarip ingerlaneranut ingerlasussaavoq. Ja, qujanarujussuaq ilanngutassiamut. Tarra Paninnguarlu, taanna kakiuisarneq ukiorpassuarni imatut ersinnikuunngilaq annertunerusumik. Maanna takkuteqqippoq, soorlu inunnik ataasiakkaani ilissi aamma kakiortissimasusi. Ilissi aappariittut kakiorneqarsimavusi, qanoq aalajangerpisi kakiortinniarlusi? Paninnguaq? Uanga eqqarsaatigillattaarnikuuara kisianni itinerusumiunngitsoq. Taava Katuami akerliussutsimik takutitseqataagama. Uagutsinni Katuamukartussaallunga imminut titarama. Taava Katuamiinninni misigisara sakkortorsuarmik uannut soorlu inissittoq tassa uanga peqartussaavunga. Arlaatigut apeqquseriarnagu aalajangerlunga uanga pisaassaanga tassa. Taava qiasunngunartorujussuugama soorlu inuusuttuaraanera tamaat kinaassutsimik paatsiveerusimaarneq taanna pigisarnikuusara taavalu imminut naammaginngittarneq soorlu karakterit imaluunniit atuarneq imaluunniit assigiinngitsorpassuit imminut naammattut isiginiartuaannarnik, naammanngitsutut isiginiartuaannarnikuunera taanna sooruna, sunaana anguniarlugu, kikkunuku assiginiarikka, taava aalajangerpunga, uanga pisarniarpunga. Tassa siullermik kakiortinnissamut bestilliigatta piffissami inniminniilluta eqqarsaraluarpunga talikkut peqarniarlunga. Taava kisianni sukkasoorujussuarmik aalajangerpunga tassa uanga pisaassaanga taakku titarnikka eyelinerimik taakkoqqissaat pisaarerusuppakka. Taava akerliussutsimik takutitseqataaninni ullut tallimat qaangiummata pisaarivakka. Ja, Tarra illimmi? Siullermik Paninnguaq kakiorteqqaarniarama uanga aamma tassani akerliussutsimik takutitsilluta ilaagama. Taava titartarlu tulluariisakka. Kisianni soorlu aas uunga uanga pisaarusuusalerlunga uunga aamma soorlu Paninnguaq eqqaasatut soorlu uanga Kiinaga nammineq tigorusukkiga soorlu. Uanga siuaasakka. Misiginikuulluta uungimaalluni soorlu qallunaat naleqatigisariaqarlugu tamakku ilaa soorlu. Kalaaleq uungimaattariaqarpoq soorlu qallunaaninngaanniit pikkorinnerusariaqarpoq. Taakkua stili qanoq ippa, qanoq isikkoqarpat. Taava taanna taamatut misiginikuulluni nuuninni soorlu alliartorninni. Taava soorlu imminut soorlu imminut tigulluni, imminut nammineq kiinara tiguara. Taava taakkua arlaatigut soorlu pinnersaatitulluunniit ilaatigut isiginiarneqartarpoq. Sooq taamatut kusassaatitut taakkua sooq kakiornerit aalajangersimavisigit? Una soorlu ukua aarnguaapput illersuutikka. Taamatut isumaqarpunga uaniittut. Qanga siullerpaat ilaanniippunga qallunaatut kimmalli taamanerujussuarli imaattoq kakiortittuni. Siullerpaat ilaanni. Naluara kina siulliunersoq. Taamanili. Taava illit? Uanga nassuiaatsippunga arnaq nuliarsarfigitinnissaminut piareeraangami taavalu arnanngorluni taamaasiortarsimasut. Taava qaammatulli katileratta. Pisaarivakka. Kisianni uanga nammineq pisaarereerlunga anigama siullerpaarpaamik pisiniarfimmukarlunga inuit. Tulluusimaarnerujorujussuaq siakku soorlu misiginikuunngisaannagara naluara qanoq nassuiassallugu. Aamma massakkut anigaangama tulluusimaarneq soorlu imminut ajukkunnanga sapinngilanga, imminut apeqqusernanga, soorlu taanna misigissuseq sakkortunerusumik pigilerlugu. Siullermik soorlu imminut apeqqusertartorujussuunikuuvunga, pikkorinnerpungami sapinnginnerpunga assigiinngitsorpassuit. Taava massakkut imminut tatiginerujussuaq, imminullu naammaginerujorujussuaq misigissuseq pigilernikuuara. Imaattoq, aammalu eqqaassutigilaassavara imaattoq, kakiueriaatsit assigiinngitsut aamma nunarsuatsinni ingerlanneqarmata. Taanna Paninnguaq Lind, Lovely Art imaattoq Facebookikkut annertunerusumik aamma paasisaqarusukkussi, iserfigalussiuk paasiniaasinnaavusi. Kakiueriaatsit assigiinngitsuunerit taakkua annertunerusumik iserfiginngikkaluarlugit. Taava inuppassuaqarsinnaavoq soorlu immaqa kiinnamik kakiortinnissaminnut inuttut misigissutikkulluunniit killiffinik angusisorujussuartut misinnarsinnaavoq. Ilissi qanoq taanna misigivisiuk, killiffissinnik anguserujussuarpisi immaqaluunniit qanoq misigisaqarfigivisiuk taamatut kiinnakkut kakiorneqalernersi? Siullermik uanga isumaqaraluarama ulloq taanna kakiortikkiartorama uanga kisimaasoq. Tassa kakiortippunga sakkortuvoq. Annernarpoq soorunami kisianni misigissutsit attortissimaneq qiarsuataarpunga, kakiuisoq qiarrappugut. Tamarmik tasiorlugit Paninnguaq qiarsuaq. Kakiuisoq nammineq qialersoq. Uassiarujoq. Taava soorlu tassanngaannaq nassuiaakkamitigut ukiut 100 arlallit nunatsinni aappariit kakiorneqarnikuunngitsut, taava una ingerlaannaq tassa uanga. Siullerpaassaagut. Taava taassuma kingorna soorunami inuit isigisarput. Aamma ataasiaannarnanga orninneqarpunga. Oj, attortillit. Uanga, uu. Ilumoortunuku. Ja. Taava Illit tassani, nå, pisaarniarna, peqataagaluarputit. Qanoq pineq pilersaaraluarpunga, uunga-maallunga pisaarusuppunga kisianni nalullugu qaqugu, soorlu. Uunga-ma eqqarsarlunga tassa pisaassaannarlaa. Taava kakiortikkama uanga usoruilerlugu soorlu ima kakiorterujoortoq. Taava eqqartulerami imaattoq, qangarujussuarli taamaattoqarnikuusoq. Taava aamma soorlu titartaqqanik takunikuullugu, eqqarsaatiginikuullugu, kaa uanga uunga-maasiinnarlugu tassa uanga pisaassaanga. Taava pisaaginnarpunga. Taanna maannakkut isaasalerlugu nutaanngitsorujorujussuaq ilaa. Immaqa ulluinnarni eqqartornikuunngisarput, annertunerusumik meeqqalluunniit immaqa atuarfianni. Ima saqqummeqqeriataarpoq. Aammalu immaqa inuppassuarnut nutaajulluni. Assersuutigalugu uanga aatsaat inuuninni takuvunga kiinnamik kakiortissimasut maani nunatsinni. Una piffissaq 2017-imi. Taamatut ila nutaanngikkaluaqaluni nutaajutigisoq. Ilissinnut qanoq inuit ilissinnut qisuariaataa qanoq sunniuteqarpat? Inuit. Eqqartulaarparput marluulluta malugalugu soorlu sapiitsusi. Sapiitsusi. Taava tassa soorunami anngaanariarluni kisianni eqqartulaarparput sooruna sapiinneqartiinnavittugut. Tassami aamma paasinarpoq nutaajunera kisianni eqqartulaarparput taanna tusallattaaginnarlugu sapiitsusi. Kisianni uanga imatut uani killissamik qaangiinerujussuuvoq. Massakkut eqqarsaatigineq ajorpara, ilaanni puigortarpara. Taava arlaannik pisukkuma imatut isigitikkuma, nå ja, isima peqarpunga. Aamma soorlu malunnartarpoq soorlu inuit oqaloqatigigaanni ungimaattarpoq, oqalorujoraanni ammut qiviaqatta. Kisianni ilai aamma soorlu ungimaq qisuariarpoq soorlu kammalaatigut imaasi oqarpoq, oqaluukkaminga. Kaa soorlu qangalili tassaniittussaagaluaq. Soorlu sungiutiinnarlugu, isigerujuuginnaavillunga. Maluginngilaq, ilai soorlu ungimaalaarlutik kaa. Tupigusuusattukasiullutik. Ja. Okay. Qisuariarnerit ilai nuannertukasiullutik. Imaattoq, naggammik apeqqut, massakkut kiinnakkut aamma kakiorneqarpusi. Allatigut aamma peqarpisi? Ja, uanga siulliit pisaarinikuusakka uku Sassumaat Arnaa ugguuna kipineqarnikuusut oqaluttuaq taanna. Taakkua aasaq pisaarivakka. Taava ukua Maajaminngaanniit pisaarpugut katittussaariaratta. Aa. Nå, assammiortaarnasi taava kisianni kakiortillusi. Tassa tamaasa pigissavagut. Tamaasa pigissavagut. Tamaasa. Kisianni tassa ukua siulliullugu pisaarivagut. Ippassaq aamma pisaareriarlugit, taava aqaguani takkuteqqikkatta. Kakiorteqqipput. Kakiortippugut. Taava tassani uku pisaarinerini Maja Sialuk Jakobsen, Paninnguaq Linn Jensenilu oqaloqatigerujooratsigit uku pillugit. Nammineq peqaramik. Taava pileritsakkaluttuinnarluni tassa aqagu. Tassa uanga. Ja. Nammineq aalajangerlunga. Aqagu pisaalerpunga, aqagu aggissuunga. Taava soorlu kakiornerit suut? Hand poke. Immaqaluunniit kakiornerit. Uanga soorlu. Una Ja. sananikuuaa aamma Paninnguaq. Imaattoq. Soorlu tarramik ateqarnerup tulugaa tarraa qilaat nipilersortarnermut silarsuaanut. Taava uanga aamma peqarpunga. Kisianni tallimariga kakiortinnarnikuuvunga kisianni. Taava sinneri ukua soorlu kakiortinneq. Okay. Siullermik qujanarujorujussuaq maani isersimaqatigisinnaagassinnut oqaluttuullusigalu. Qujanaq maanngarsinnaagatta. Ja, qujanaq. Ja, ingerlalluarnissassinnik aamma kissaappassi. Qujanaq. Qujanaq. Ja, maanna Vivi Sørensenip Canadamiit ilanngutassiami sanatinnikuuarput, taannalu takulaariartigu, takoreerutsigu isersimaqatigissavara Tukumminnguaq Islandimi ajugaasimanera pillugu. Takanna ilanngutassiamut. Nunatsinni nammineq oqaluttuatta oqaluttuarisalernissaat pingaaruteqartutut uanga isigivara. Avataaninngaanniit oqaluttuatta ilitsersorneqartuartarnissaat uanga takorloorsinnaanngilara. Nammineerluta oqaluttuagut, isiginnaagassiagut, oqaluttuarisariaqaleqqavagut. Taamaammat uanga maanngarnikuuvunga una ilinniagaq ilinniariartorlugu. Tada! Allaffeerannguara sisamaapparput. Hej, uanga Vivi Sørenseniuvunga. Tusagassiortutut ilinniarnikuuvunga, isiginnaartitsisartutut Danmarkimi aasaq naammasseqqammerpunga. Taavalu massakkut ilinniagara nangillugu Ottawami, Canadami. Allaanerulaaqaaq maaniilluni ilinniagaq una Danmarkimi ilinniakkanni allaanerulaarpoq. Teoreeqarnerujussuugami. Taavalu soorlu ilisimatusarpalaarnerujussuulluni. Siullermik angerlarsertorujussuugaluarama, Nuummut utiinnarusullunga aamma ukiut sisamat Danmarkimi najugaqareernikuullunga, nahi uanga Nuummut utiinnarusuppunga. Kisianni tunniutiinnarnaveersaarama aamma angorusutakka angorusunnermik. Nunatsinni ilinniarsimasumik ilitsersuisoqanngilagut. Amerlanertigut ilitsersorneqaraangata isiginnaagassiat tikisitanik ilitsersorneqakujuttarput. Kisianni qujanartumik massakkut isiginnaartitsisartorpassuit taavalu allat ilitsersuinerusalernikuupput taanna imaat. Puigussanngivipparput aamma nuanneruloorpoq. Maani atuarfinni ilinniartut 42.000-iupput. Siullermik tupaqqaruloornikuuvunga inoqangaarmat soorlu soorlu franskisooreeraangama imaat allaffeeratsinnukaleraangama kaa ilumut inoqangaarmat tupigusuttarlunga ilaanni uninngajattarlungaluunniit inoqangaarmat. Kisianni sungiutilerpara. Maani isiginnaartitsinermi ilinniarfimmi Theatre Department. 300 missaaniippugut. Taava uanga ilinniagara ilitsersuinermi mastereq. Tassani ukiumut amerlanerpaamik marluk isertinneqartarput. Ukioq manna marluuvugut, atualertut, ilinnialertut, qujanartumik tigusaalluta. Masterinni fagerigisussaasakka Theory of Performance, taavalu ilitsersuinermik ilinniarnermik klassi, fagi. Tassani uanga ilinniartunik kisimiittuuvunga. Taava ilinniartitsisoralu marluulluta ima klasseqartarpugut taassuma kisimiilluni ilinniartittarpaannga. Kisianni massakkut isiginnaagassiorpoq ilinniartitsisora ilitsersuilluni. Taava malitarivara isiginnaagassiap sungiusarneqarnerani piareersarneri assigiinngitsut malinnaaffigivakka. Nammineq uanga aamma ilitsersuisussaagama februar marsimi. Danmarkimi najugaqarninni kalaaliunera pillugu immikkoortitaasarnikuugama, nikassarneqarlunga, kalaaliunera arlaatigut illaruaatigineqarluni. Taamaammat Danmarkimi uanga najugaqarnissara nuannarinngitsorujussuuara. Misigisimagama kalaaliugama inuttut ataqqineqarnanga. Tunngaviusumik nuannarinngilara Danmarkimi najugaqarneq. Taamaammat qallunaaluarpallaalinnginniassagama nunamut allamut nooqqaarusussimavunga. Nunatsinnut utiinnassagaluaruma kamassaqangaatsiarnissara merseralugu. Canadami najugaqalerama paasivara maani qallunaat allaanerusut. Ataqqinngitsut. Kalaaliunera pissanganarivaat, oqaruma naggueqatigiit inuit naggueqatigalugit imaat tupattarput nuannaarlutik, apeqquteqarlutik. Illaruaatiginninneq maani atugaanngilluinnarpoq. Ataqqineqartutut inuttut misigivunga tamaani. Misigitikkusunnartaqaaq nunani allani qanoq isigineqarnersugut. Taanna oqaasigerusuppara. Taava naggueqatigut nuannersorujussuupput inuit. Soorlu kalaallit. Isiginnaagassiaq ilitsersueqataaffiginikuusara unnugu takuteqqaarneqalerpoq. Unnugu erniinnaq. Hells yeah. Hells yeah. Opening night. Phoebe's watching. Woo! After day, day after day, day after day, after day after day. What did Antigone Massakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqarpoq. Arfineq-pingasunut premiereqalerpugut, ulloq naallugu atuarnikuuvunga atuagassakka atuarlugit, taava tiimeqariarama pingasut qeqqaniit tallimanut, pauseqalaariarama kissassertut ornikkakkit, taava massakkut ima immiussiartupallalaarpunga neripallalaarlungalu arfineq-pingasunngunnginnerani. Ullumi ulloq takilaaq. Ullaarlu atualerama. Kiisami angerlalerpunga, 10 qeqqarpoq. Canadami najugaqarluni tupannalaarpoq. Paasillugu nunap inoqqaavi assigiinngitsut qanoq oqaluuserineqartiginersut. Soorlu assersuutigiinnarlugu nutaarsiassani, raatiukkut aallakaatitassiat assigiinngitsut, atuagassiat assigiinngitsut, nunap inoqqaavi eqqartorneqartorujorujorujussuupput. Canadap nunatut nunap inoqqaavinut ajortumik pinnissimanini unneqqarissumik suliarivaa. Tupinnalaarpoq Danmarkiminngaanniit uterluni, Danmarkiminngaanniit maanga nuulluni qanoq assigiinngitsiginersut. Ja. Ilanngutassiamut qujanarujussuaq Vivi suliarisannut. Massakkut isersimaqatigivara Tukumminnguaq, tikilluarujussuarit. Ui, ja. Imaattoq. Tukumminnguaq, imminut naatsunnguamik ilisaritissaguit qanoq ilisaritissinnaavigit? Tassa uanga Tukumminnguaq Nykjær Olsen. Ilisimatusartuuvunga Ilisimatusarfimmi pikanna, naalagaaffiilerineq piujuartitsinissarlu kandidatimik ilinniarlugu. Qaanaami peroriartorpunga, tassa massakkut Nuummi najugaqarpunga, nunap inoqqaavinut tunngassutillu assigiinngitsut soqutigisaraakka, taamaattumik una aamma ilinniagaralugu. Okay. Siullermik nassuiaatigilaarsinnaaviuk, Islandimi qanoruna peqataariataartutit aammalu peqataaffigisanuna sunaasoq? Siullermik ukioq kingulleq Ulunnguamik atilik kammalaatigut peqataavoq. Tassunga unammeqataalluni. Taava Ilimmarfimminngaanniit periarfissiigamik ilinniartunut tamanut qinnuteqaasiorluta kina, tassami, kina peqataassanersoq taava kingornatigut aalajangerneqarumaarluni. Taava apersukumisaariarlugu Ulunnguaq. Qanorippa, nuannerpa, peqataassuunga, qinnuteqassuunga misilissavara imaattoq. Apersukumisaariarlugu taava tassa qinnuteqarpunga. Eqqarsaatigalugulu ukunani ataatsimeersuarnerni Arctic Circle Assemblyni peqataareernikuuvunga siornatigut. Taava tassani amigaataasorisarpakka ila avinngarusimasumik najugaqartut nunaqavissuusut eqqartorneqarnerat amigartuusoq. Taava tassani qinnuteqaasiorama ilanngussorpakka taakkua, tassa nunaqavissut arlaatigut pingaartinneqarnissaat eqqartorusullugu. Taava tassa tigusaariataarpunga. Taava ataatsimeersuarneq taanna tassaavoq Arcticip iluani, Issittormiut iluanni ataatsimiinneq immaqa anginerpaaq ilagivaat, anginerpaajunngikkunik. Tassani ilisimatusartut, businessmandit, politikerit, sorpassuit tamarmik ataatsimut tassani nalaani naaperrattarput, taava ataatsimiinnerit assigiinngitsorpassuit, angisuumik ataatsimiiffissuaqarpoq, taavalu saniatigut ataatsimiiffipparpassuit aamma assigiinngitsut ataatsimut ingerlaartarlutik. Taava tassani peqataaffigisara Howard Universityp USA-miittup aaqqissuisarivaa. Tassani universitetit tallimat peqataapput Islandimi, Kalaallit Nunaanni, USA-minngaanniillu, taava ilinniartut 12-iulluta immitsinnut unammivugut. Imaattoq. Taanna ajugaassutit, taanna allakkakku, suna tunngavigiviuk? Kina tunngavigiviuk? Ila qanoq suna allakkakku? Siullermik nalornersuataarpunga. siullermik eqqarsaraluarama politiskiusorujussuusoq, tassami tamarmik politiskiupput allatut. Taava kisianni immaqa soorlu demokratiimut tunnganerussasoq avinngarusimasumik najugallit peqataatinneqarnerunissaat. Taava kisianni eqqarsalerama naa, tamanoortuusariaqarpoq, kikkut tamarmik inissaqartinneqarnissaannut tunngasariaqarpoq. Taava aasaq manna ima Harry Potter isiginnaarnikuullugu, eqqarsaatiginikuullugu nuannaralugu assut. Taanna isuma ila ilisimatusartuugama. Taassuma tamaat iternaanut paasiniartarlunga imaluunniit misissuisartuullunga. Taava Harry Potter isiginnaareerlugu imaasigama. Katorrak peqataatitsersuataartut. Ila angakkuunngikkaluarpalluunniit, angakkoorusukkunik angakkunngorsinnaavoq. Affaagaluaruniluunniit tassa aamma tikilluaqqusaavoq. Allaat uku timersornerup iluani arnat angutillu aamma ataatsimut timersoqatigiittarlutik. Ila Kalaallit Nunaanni soorlu timersortartut arnat immikkut ammertarput. Angutit immikkut soorlu. Tamakku assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigilerakkit. Imaakkuukkaluarlugu. Qanoq aamma Harry Potter eqqartussava? Hogwartsimi universitetertut unammilerlugit. Taamaakkuukkiarlunga taava kisianni assersuutitsialaasoq eqqarsaatigilerlugu taanna tiguara. Harry Potteri aallartissutigissallugu. Taava tassa saqqummiinialeravit, qanoq misigisimavit? Taanna siulleq apeqqutigeqqaarama. Pissangarsuarpunga. Aamma quersorsuataarama taassuma nalaaneqqissaaq toqqusaartukuillunga. Quersileraangama soorlu sivisuumik quersorunnaarsinnaanera ajorlunga. Taavalu oqalugiaatissarput 2,5 minutsiinnaalluni. Tassa taanna piumasaqaataasoq. Tamatta taamatut sivisussuseqassooq qaangerutsigu nipangertinneqassuugut. Taava pissangarsuataarlunga haja quersilerumami. Immaqa naammassinngitsuussavara taava oqalugiaatissaasoq taamatut. Pissangaqaanga. Assut. Taannalu massakkut nammineerlusi filmiliarisimasarsi ajugaassutit takulaassavarput, oqalugiut takanna takoriartigu. Eqqumiiginarsinnaagaluamik Harry Potter aallartitsissutiginiarpara. Uanga Harry Potter nuannarersuarakku pissutigalugu kikkunnut tamanut peqataatitsisuummat. Taava sooruna Harry Potter taamak pingaaruteqartigisoq, sunaana pissaaneqassutigigaa? Uanga isumanni pissutaavoq nunarsuit marluk tummaqqagamigit. Angakkuartartutut angakkuarnerlu ajortut silarsuai tamaasa ilisimasaqarfigai. Taava nunarsuaq ullumikkut inuuffigisarput qivialaartigu. Ilisimatuussutsip soorlu atuarfeqarfiup iluani suna tamarmi Europamiut ilisimasaannut tunngasuuvoq, naaguna peqataatitsineq. Nunaqavissuusugut Europamiut pillugit ilinniartuartarpugut allaat nammineq ilisimatuussutsigut tunulliunneqartarlutik. Taassumalu inuit ilai nalimassartikkuminaassisinnaasarpai. Uanga isinnit isiginialaarsiuk. Kalaallit Nunaanni avinngarusimanerpaamik peroriartorpunga, avinngarusimasuniit avinngarusimanermi. Uanga inooqatimma oqaluttuassartaat siulitsinnit kingornussaat atuarfinni pinikuunngisaannarpakka. Taamaattorli kristendom pillugu ilinniarpugut, Europamiut nunaat ilinniarpagut, Europamiullu sorsunneri ilaalu ilanngullugit ilinniarpagut, uangalu nunaqavissutut kinaanersunga ilisimatinneqarnikuunngisaannarlunga. Ikinngutikka immaqa 20 sinnerlugit imminornermut annaasimavakka, ilai allaat 15-it missaannaani ukiulinnguit, siunissami ingerlalluarsinnaasorpassuit annaanikuullugit. Oqaatiginiagara uani tassaavoq atuarfiit uagutsinnut Voldemortiuvoq. Nungusarpaatigut, taartumiisippaatigut, oqarlunilu kulturi ataaseq kisimi nunarsuatsinni inissaqartuusoq. Aaligooq nunasiaataaneq unereersoq, kisianni suli ulorianarnerpaamik nunasiaataavugut, nipaatsumik nalusatsinnik meerartagut atorlugit. Inuusuttut nunaqavissuusut piginnaanngorsarneqartariaqarput kinaassusertik siuliminnik kingornussartillu namminneq tunngavilersinnaasariaqarpaat. Oqaatsitigut immaqaluunniit ilisimasat kingornussat allat atorlugit. Ilanngullugulu una kulturimut tunngassusilik ilinniagaq nunaqavissuusunut kisimi ilinniartitsissutaassanngilaq. Atuarfeqarfinni naalagaaffinni tamani atorneqartariaqarpoq. Ilinniartitsissutaasuni pilersaarutini ilaasariaqarpoq. Taavalu nunaqavissuusut ilisimasaannik imarisaannik pilersaarusiornermi nunaqavissut peqataatinneqartariaqarput. Assigiinngitsunik kultureqarneq naalagaaffinnit tamanit ilaatinneqarlunilu inatsisitigut pituttoqqasariaqarpoq. Assigiinngitsunik kulturinut ammasuunissamut ilinniartitaanermi nunaqavissuusunut paatsoorneqartartut pinngitsoorneqartinneqarsinnaapput. Tassuunatigullu aamma inuiaqatigiit akaareqatigiittut kulturinullu allanut ammasuusut pilersissinnaavai. Kikkut tamat iluaqutissarissavaat win-win situationiussaaq, taamaanngippat nunatsinnut annaasaqaataasussaammat. Issittoq nutaaliortuusuuli peqataatitsisuullunilu kikkunnut tamanut. Qujanarujussuaq, qujanarraaq. Ja, ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Takoqqillugu qanoq misigisimavit? Ii, usimaat. Nuanneqaaq. Ja. Imaattoq massakkut tassani tuluttut saqqummiivutit. Arlaatigut nassuiaateqarfigilaarsinnaaviuk suna eqqartornerlugu pingaarnertut uani? Eqqartorpara ullumikkut inuuffigisarput assersuusiuppara. Atuarfeqarfiit ilisimatusarfiit assersuutigalugit tassani suna pingaartinneqartuua. Tassani immaqa soorlu uanga imminut atuarnera qiviassagutsigu. Uanga nammineq oqaluttuarisaanerput oqaatsigut iluamilluunniit samminikuunngisaannarpakka ila. Kinaasungaana uanga, taannaluunniit sammineqarnikuunngilaq iluamik. Tassanilu pineqarnerullutik Europamiut immaqa kristendomit, sorsunnerit, aamma nunalerineq ila. Kalaallit Nunaanniluunniit iluamik nunalerineq samminikuunngilara. Aatsaat nammineerlunga tamakkua ilikkarnikuuakka. Suliluunniit nunaqarfiit ila sumiinnersut nalusarpakka. Taava siunnersuutigivara uani ilisimatuussutsikkut, atuarfeqarfikkut, inuusuttut nalunngittariaqaraat kinaassusertik, ilinniartussaavaat kinaassusertik tunngavilersortariaqarlugulu. Oqaatsitigut immaqaluunniit allatigut. Ila, taanna paasineqarumaarpoq. Tassanilu nunaqavissuusut kisimik taanna ilinniassanngilaat, allamiut aamma soorunami peqataassapput tassani pissutigalugu soorlu allamiuluarnerit, paatsooqatigiinnerit tamakkua immaqa pinngitsoortinneqarsinnaagaluarput, tamatta immitsinnut nalunnginnerusuugutta. Tassa taakku siunnersuutit, taanna siunnersuutigivara. Suu. Tassungami uteqqeriarutta tassani paasillugu ajugaallutit. Tassani taaneqaravillu qanoq misigisimavit? Siullermik 3-minngaanniit 2-mut 1-imullu ingerlagamik. Taava 3 taaneqareermat, 2 taaneqareermat imaasillunga. Nå, uangaasimanavianngilaq taava. Kisiannili arlaatigut soorlu toqqissisimalaarlunga aamma allat saqqummiisut tusareernikuullugit. Taava aamma sanilerisamik Ulunnguup. Aamma ilimagisimallugu tassa aallartipallappaa. Taava ajugaanera tamaat iluatseqqissaarlugu taaneqartorlu. Tassa nuanneqaaq, nuannersuataarpoq. Aamma paasillugu ila soorlu amerlasuutigut tamakku eqqartoraangatsigit nipangersagaasarpoq. Qaa, qaangerniarsigit tamakkua qangalili pereernikunuku soorlu taanna ila oqariartuutigineqartartorujussuuvoq aamma tamaani. Taava makku eqqartoraluarlugit uanga nunami allami ajugaallunga soorlu. Hej, nuann' sapinngilagut, ila nipangersagaaginnarneqarsinnaanngilagut, immaqa taamatut oqartoqarsinnaavoq. Ilami eqqartunngikkutsigit ingerlariaqqissinnaanngilagut, uanga taanna isumanniippoq. Taava qummukarama pilluaqqusisumik tassumunnga ima pilluaqqugaminga siutikka oqakuullutik, I voted for you. Qinerpakkit soorlu taamatut oqarluni. Nuanneqaaq. Aamma ullumikkumut suli naapillattaarpakka pilluaqqusisut nalunngisat. Naapikkaangakkit. Nuanneqaaq. Aamma taanna eqqarsaatigivara soorlu kalaaleqaterpassuaqarpugut aamma nunani assigiinngitsuni malugineqartartut. Illillu taanna massakkut Islandimi ila malugineqarluarlutit, taava ajugaallutillu ila. Qanoq ilinnut misigissutsikkut ippa taamatut ajugaallutillu misiginerit? Siullermik imaakkujoqqaarpugut. Immaqa soqutaavat tassami. Ajunngilaq, soqutaavallaanngilaq. Taava kisianni eqqarsaatigilerlugu. Harvard University ajorsartippik. Ila nunarsuarmi pitsaanerpaat pingajuattut universitetini allaqqasuuvoq. Ilinniartussani ajorsartippakka. Hej, nuann. Taanna massakkut ajugaassutigereerikkat. Arlaatigut, imaattoq, una eqqarsaatigivara. Arlaatigut ingerlatseqqinneqarpat immaqaluunniit nunatsinni arlaatigut soqutigineqarluni tiguneqarpa? Assut soqutigineqaqaaq. Soorlu naluara, takusimanerit Sermitsiami aamma saqqummerpoq aviisitigut taavalu nittartakkatigut. Ungasinngitsumi ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmi aamma saqqummiutissavara, uangattaaq isummakka taakku pillugit aamma saqqummiutissallugu. Finlandimi qaaqqusaaqqammerpunga, naluara taanna pissutaasimassanersoq kisianni, qanormaa forfatningskommissionikkut -minngaanniit ilinniartut marluk qaaqquneqaramik. Tassunga peqataassuunga taavalu Arctic Circle taanna peqataaffigisara. Aamma nunarsuarmi allani ukiut tamaasa forumeqartitsisarami. Soorlu siorna maajimi aamma Nuummiipput. Tamaaniipput. Taava ukioq manna Skotlandimiileramik Edinburghimi. Ippassannguaq aamma taassuma qaaqqusaariataarpunga tassungartussanngorlunga aamma. Taava illit nammineq, illit inuuninni ila oqarputit Qaanaami peroriartorsimavutit, ja. Qaanaamilu atuarlutit ila ulluinnarni eqqarsartaaseq kulturilu assigiinngitsunik taakkua inuunerivarsi tassani ila. Taava qanoq ippa taamatut, ullumikkullu Islandimi taamatut ajugaallutit ilinnut taanna arlaatigut kinaassutsinnut qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Kingumut eqqarsaatigissagukku tukumminnguaq meeraagallarami ila. Taavalu massakkut. Takorloornikuunngisaannarpara tassami. Silarsuarinikuuara Qaanaaq kisimi. Immaqa silarsuarinikuuaraluunniit nuna alla tassa Danmarki. Tassa silarsuaq tamarmik. Immaqa meeraagallarama taamatut eqqarsartariaaseqarpunga, taava takorlooruminaatsorujussuuvoq Skotlandiliarumaartunga, Alaskami najugaqarumaartunga, assigiinngitsullu Islandimi ajugaajumaartunga. Tassa takorloornikuunngisaannarpara. Taavalu immaqa aamma eqqarsarnarluni aamma Qaanaarmiuugaluarluni aamma sapinngilaq. Ila sapernanngitsoqanngilaq. Tassa pigigaanni. Alaskamiuna najugaqarsimasutit? Suu. Qanoq suyustigisumik sulerillutillu? Ukiup affaa. Ukiup affaa semester ataaseq ilisimatusarninnut atatillugu tiguara. Ukioq manna januaariminngaanniit juunip missaata tungaanut. Taava Vivi taakku eqqartugai ilisarnartorujussuupput aamma. Suu. Imaattoq. Massakkut aallakaatitsinera tassunga naanialissavara. Aamma qujanarujorujussuaq maanga pulaarlutit oqaluttuussinnaagatsigut. Ja, qujanarujussuaq illillu. Qujan. Maanna aallakaatitsinera tassunga naalerpoq. Tulliani aallakaatitseqqissaagut novembarip 23-ani, tamassi unnuk naalluarniarisiuk. Takuss. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit.